Документсемсӗр ӗҫлекенсем пулмалла мар. Шупашкарта конвертпа укҫа тӳлекенсене тупса палӑртас тӗллевпе ятарлӑ рейдсем ирттереҫҫӗ. Хальхинче налук службин ӗҫченӗсем Шупашкарти суту-илӳ вырӑнӗсенче пулчӗҫ. Ӗҫпе тивӗҫтерекенпе килӗшӳ тумасӑр вӑй хуракан ҫынсен шутне чакарас тӗлӗшпе республикӑра час-часах рейдсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫакӑн тӗллевӗ – вӑрттӑн ӗҫлекенсене тупса палӑртса бюджета укҫа хывма хистесси, ҫапла майпа хӑйсене социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтересси. Ытларах налук службин ӗҫченӗсем парикмахерскисенче, апатлану, суту-илӳ вырӑнӗсенче саккуна пӑсса конвертпа укҫа тӳленине палӑртаҫҫӗ. 2019-мӗш ҫулта оперативлӑ рейд вӑхӑтӗнче 3700 ытла точка тӗрӗсленӗ. Вӗсенчен 40 проценчӗ саккун йӗркине пӑснӑ тӗрӗслӗх тупса палӑртнӑ. Ҫакнашкал тӗрӗслевсене пирӗн инспекци ӗҫпе тивӗҫтерекенсем малашне те яваплӑха туйччӑр тесе ирттерет. Хальхинче те налук службин ӗҫченӗсем рейд вӑхӑтӗнче саккуна пӑсса конвертпа шалу панине палӑртрӗҫ. Ӗҫлев саккунне пӑсакансене административлӑ явап тыттараҫҫӗ, штраф тӳлеттереҫҫӗ.